Lo que siempre es común en las tablets es que las esquinas de la pantalla se terminen rompiendo. Y si la suerte está de tu lado, la reparación puede ser muy barata, siempre y cuando lo único que se haya roto haya sido el glass. Y ese es el caso de este Samsung Galaxy Tab S7, así que lo preparamos para retirarle el glass roto y posteriormente ponerle uno nuevo. Por cierto, les comento que nuestro cliente llegó a nuestra tienda gracias a los videos que subimos a nuestro TikTok. Nos dijo que después de ver varios de nuestros videos se animó a venir ya que le inspiramos mucha confianza. Así que de nuevo queremos agradecerle a través de este video por confiar en nuestro trabajo. Ahora con el cambio finalizado, esta tablet volvió a quedar como nueva.